Dewe baja. Ye, bagaimana? Apa challenge-nya lagi nih? De' wissengngi ya, challenge berat-berat si matu talekka magani. Sabar, sabar. Spill di sekitar. Spill di sekitar. Itu ji. Oke. Passau bang motoro'mu. Wih. Wih, ku kompa situ matu, masa salah de' kompa bang motoro. Yang dipakai orang pergi sholat. Oke, perlu ini, perlu erat Aldiri. Weh, Rosi. Dia coba. Oke, oke. Oke. Kalau dikalah ki aga challenge-nya. Guys, kalau dikalah Mbak Nay apa challenge-nya? Pon muka bedak anakku. Aman kain, Pak. Konjokin anak biccu, de' nawedding makkoro. Apa, Le? Ada dia. Boleh, pokoknya akan ada masker. Anak tak. Soppo terus si anak tak selama satu anu. Satu match. Satu match? Iya. Deal? Deal nggak nih? Ya. Oke, guys. Iko akademi, maksudnya akademi wali rina. Oke. Weh, ya. Kan itu sesebbu pale siwali wallupai. Makan wali ri. Ya lo tu sedih lagi wali ri apa aku. Salam dari Soppeng. Cina-Cina nih. De' alena mau nemu to. Kencang to. Layar tetep, layar tetep. Iya, sambil cium, peluk sambil cium. Oi, awi. Pale, pale jolo wajajukku, marontoi matu. Peluk sambil cium. Masih lo nggak minta anak membok nih. Mai. Asli ngero, ya kira celak ekonye, kemakan loto-loto. Yo, pakai seleseng anakna, mau kalau ada sego. Igus na tak sele-sele ko guru sero. Iya, challenge. Eh, Iing. Eh, we pada. Tetep bayar di sini. Tanya dulu nih. Mengelola doang keliru ini tetep layar Sabtu. Acco lo. Angkana dua nih. Ada kebantuan Ipang, makasih Kak Ipang. Aja. Kalau anu dikalai mana soko. Nah, apa ya, guys? Ambone mana Jerembulan? Tidak ada Supriyadi. Thank you, Ari, thank you. Ayo, Ing. Tep layar. Harus kita ketahui. Ada anak berapa itu, ada anak film. Eh, 3 poin, 3 poin, tiga mawar, tiga kali tiga kali tiga. Oh, tiga. Berapa, Mak? Apa amat dan dibilang? Tellu seb. Weh, 1000 mi di sebelah kali tiga, dua mawar, 10 mawar. Ica deh, thank you, Pangeran, thank you. 3011, Wak, thank you. Makasih, Sri Agusti. Ayo, guys. Masa beki we, tapi lalu si wali. Weh, halo, merennek ki silalona binge, madde Igusna, nareppa bana pemedde. Aduh, maccolo. Supaya tidak menyamengi. Ay, good day, bantu dong. Aduh, wah, betul. Ah, aci bang, Icang. Peluk Aliri, peluk Aliri. Apa? Iya, tembawang. Iya, tenang keraja, ada semua. Iya, Mae. Peluk. Eh, Aliri, Aliri, saya itu lari Aliri, Aliri meton lo itu ya. Eh, Bang Ical, caki dong, ini, ini coba, ini, jangan. Cincin ke tempat dekat aku. Oh, Bang Ical. Bang Ical. Dulu, Ondes. Ondes, Ondes. Jowi. Aja napa jadi? Ai, Bang Ical ya. Kau kali kita tuh Bang Ical dia namanya lo tau mewah. Mukanya Ambo Nai. Nah, kalah lo suruh. Iyo, mega caleg na Ambo Nai jadi kalah. Maccolo. Salam kenal dari Riau, thank you. Tangka-tangka dulu yang di atas. Mana iko, Ing? Ya, aku cari semua. Jangko itu. Udah Ambon, nei. Apa dong, halo. Iya, 20, ini 20, de' ulle. Wiwin, ada kebantuan. Gimana nih sebawakku, lenyap mana nih? Mapperlu bantal, mapperlu tiang rumah, mau beli aja. Beli memang. Fikar, makasih, Fikar. Itu doang. Perlu kaliri, nak. Salam dari Palataye. Borsa adakah? Baju. Tatta ni kaler, mana seni? MPN bosi. 5.000, cuy. 5.000 banding 100. Ini tenulle. Akka dono liri, akka dono nure. Sabar. Lo kamu lutu singaku. Ambo gigit, kalau ada singa, ambo gigit. Kasih banyak-banyak, Faisal. Dia kena itu. Bikin gigit nih. Palu, palu, palu. Palu, cepat. Apa dulu, apa daya, ha? Duitnu dijaga sigosokang. Dipeluk, dicium. Ambo Nai na de' nabales komenna. Maja ijeringatku bela. Ade deh. Peluk, peluk. Oh. Ya, peluk, peluk. Eh, anu mi dulu, mulai mi. Ya, satu match. Peluk, peluk, coba pelui. Cium juga, cium. Buka jaloro, buka jaloro, depan nahalangi, nahalangi pandangan ide di, buka jaloro tagattunya. Sabar, Ambo. Sabar, sabar, Ambo. Sabar. Ih, kasih anu pin dulu HP-mu. Halo, Ambo, ye. Tidak bisa dibuka, tak. Peluk de' napa kerusenna? Bilangku. Ucium ni, ucium ni. Oke, gas. Oke, gas. Mulai, mulai. Ambo kasih mulai. Kalau kau lagi bawa motor mujila. Weh, awe. Ini kalau deh. Weh. Wah, egana sekkalolo mbe konra uriring, nulli-ullena mbe alir lo ke muka dong. Valentino Rossi, thank you, Undes, thank you. Suruh tuh makan wajib. Eh, kakimu de' makan tuh, eh. Kaki peluk juga ya. Peluk pi. Sudah sepo no, weh. Tidak, sudah sepo no mappeluk. Ya, peluk, peluk. Kaki, kaki mappeluk juga. Ai, marontos laraku de' melo. Makasih kualliri. Eh, ganang. Om, aku mau video. Nih, bayar, guys. Awe, lampu. Eh, peluk kakimu de' nakadao. Lapi. Ayo, panrasai baju baru, eh. Iya, de' ursui. Ya, sirurang ka. Peluk, peluk. Ya. Guys, ya, liri, makan ya loto. Aduh. Iya, kumapa? Ku modele nallir ya, iya aro loka mancaji pallanggana. Mau sedding. Mau Ijal. Mau sedding, kenang keraja, ayo jadi batu saja. Itu batu gellona. Aduh. Eh, Cahyo, Rossi, thank you, Bu. Hey. Maccolo. Guys, tap tap layar, guys, tap tap layar, tap tap layar, guys. Oh, Riring. Panrasai, guys, hey. Oh, Riring. Guys, kali dua, guys. Oh, Riring. Mana gitu? Marasana tu alliri, eh. Biasanya apa deh tuh, nanti kamu pada menyaman, enggak, enggak, enggak. Ere si ada, era ya ada. Akkedako, akkedako, saki de. Maccolo ni alliri. Tanya mana iya matu jallir. Iya ro. Ya lo tu. Are batu pallangga ada magallo pange. Batu pallangga liri aro. Maroko di sebelah aku. Mama Sarah, thank you. Wah, ada kali itu lagi. Ayo, guys, kopi kumis dong. Macil lo, masuk. Kali lima. Oh, maci. Puang Haji, tette layar keluarga berantakan. Labe si, malepe si ba motor tae. Tangka-tangka dulu di atas, apa tangka-tangka. Bang Farul, thank you, Bang. Ring. Magai. Sambil bicara, ko tanya coba itu alliri, bilang ko. Sudah meki makan? Sudah meki makan? Main batu rasa. Main barang mengerti, weh, terus. Satu match toh. Cocok deh, mau kena lesu. Rasa nadar. Pengen rasanya jadi alliri. Iga senna tu alliri e. Iga senna tu alliri e. Anu senang, iga senna. Hah? Iga? Ai, dia minum kopi. Magani. Iya. Dia minum kopi, makan iga senna, terkenal gare batu. Itu nah, gila. Oh, masa dia perlu? Ini. Saya perlu. Bukan saya suruh, nak. Orang malah salah sementong ini, itu masa lir perlu. Ya. Orang gila. Orang gila. Orang gila. Iya, orang gila. Riri, Riri namanya. Riri gila. Riri, Riri. Orang gila. Accolo. Iya, kan mulutku terus. Weh, nyawa to liri. Aja sipake tu poppamu, nyawa liri lah domu. Weh, mate kayai. Mate kayai. Mitomo, penonton mitomo silolona ro. Ayo ganti helm. Cium ban motor lagi. Jangan itu demi lo ya. Wiro. Lo play maga. Aga di. Taba bana ko bakuroi kapang. Aga sih dia sebakuro. Ay, Mister Reza bantu ka. Dia sebakuro. Ini murah gue sepi amai. Kasi dena lo mala ya rodo dena lo. Iya. Endak mau itu anu jilat ban motor. Jadi lo ko maga? Cocok kalau jilat ban motor. Weh, Samir. Iya lo udah itu masa. Masa penonton iko nyelo melepo lelenge. Lepet, melepet, gila. Ada sih gila. Kasih jongkok berlompat. Bisa kah? Mulai mo? Begini. Jongkok. Weh, weh, dia mulai ya 3 menit. Kalau 3 menit tidak. Ndak. Berapa? 20 hitungan. Oke. Atau ke moko saja duduk satu match di depan motor, di depan setir motor. Dena cucu. Di dashboardna diolo. Baik kamu Raymond. Dena cocok. Aku maga nih. Aga? Iro na lo. Berapa hitungan? 20. Keluar. Anu nih pale. Oh, jami pale karena itu. Capek, Pak. Andreas merisa sama Pak Guru. Lebih baik duduk saja di depan ini, setir motor. Maksudnya di dashboardna. Mau na pakai orang ke masjid. Aga na ku de pernah lattu na milo ni to jokka. Oh, 10 na gere, kasi 10 na pale. Oke, gas. Tabra, tabra, masuk. Terima kasih kepada di Puang Haji Cal, pengusaha gardu. Puang Haji Cal, letek jolo ko Puang Haji Cal. Ada oli. Terima kasih pale na mampu aku. Magi di POB. Itu lelang nama situ ambone. Iye. Berapa? 20, 10. 10 na kira, 10 na. Satu, dua, tiga, dua, Weh, ayo, aku sendiri. Lima ni, lima. Lima, enam, tujuh, delapan, tujuh, sembilan. Weh, ini sepi. Wih, ya Allah. Guys, kekalan bawa naik lo dio. Ya, si lo iya lo. Jolo aro penonton ini, nah. Guys, kekale. Ayo guys, tap layar, kalau dikale nanti lo dio. Masih itu challenge, Mas Sopo Nana. Yo guys, cepat guys. Kalau kalah saya dulu ciceng mo. Ciceng mo guys. Ambon. Dede mau pakai selera. Samir, satu kali mau Samir. Samir, aku padamu Samir. Turun betul. Tapi ayo tepuk. Tuh kalah ko aga si challenge na. Kenyo, makasih Kenyo. Eh, ku kalah ko aga si challenge na. Challenge saya apa kak bakoro era na tuh. Awe dia sebab. Last call, last call. Makasih Cak Jojo. Tei, tei. Masuk kak di sini. Jangan, jangan mi karung, pakai karung ko. Masuk di karung. Segala karung. Ada apa? Ada karung di situ. Itu karung. Baru kepalamu saja mau pecolong. Ya, masuk di dalam karung, tapi lehermu saja. Kali jolo supaya masuk penana i satu match. Oke. Ayo, guys, semangat. Masa belum kita lebar karung, guys. Ayo, ayo, ayo. Amin. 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 Jelek kau. Ya, tete layar kurang-kurang. Makasih, Ca. Makasih. Lo kok minta ada harta mak di karungnya. Kita di sini. Ayo, guys, supaya dia sama sana, dia nilai makai ro. Supaya nonton Panana live, guys. Ayo cepat, cepat, cepat. Jangan, jangan. Ayo, semangat kau. Rundo. Maju, maju. Petani, thank you, petani. Ayo, ayo, Samir. Kabar belum malla. Ye, sehat-sehat. Samir. Ya, makro, ewa ko. Ah, denre. Ya, aku mana? Ya, nah. Allah, Haji Ical, pindah dulu dong, Haji Ical. Basso, na, wis, thank you. Petani, welcome. Sini ko, pakai. Guys. Haji Ical, Haji Ical, pindah-pindah ki dulu, Haji Ical. Cemmo. Ndak, ini challenge-nya masuk karung. Bagus mi itu. Masuk karung. Makasih, makasih. Guys, ayo, guys. Close up in nanti kalau itu challenge kedua. Hati-hati di ujung, di ujung, di ujung, di ujung, di ujung. Semangat, semangat. Bang Haji Ical. Naseng leno menang, naseng leno menang. Haji. Berat, berat apa kata? Weh, kali lima setengah. Wih, masuk. Masuk, guys, Bang Ical, Bang Ical, thank you, keluarga berantakan, thank you. Tidak ya, tidak ya. Kalau mau kalah, man, nasokko anakna, guys, live selama live, weh, Haji, Haji Ical, coba, guys. Coba ya, udah, Haji Ical. Kalah sih. Karung. Karung mana karung, karung? Engka je he, magi je tu. Kasihan. Kasihan. Warna, thank you, Deku. Tangka-tangka dulu yang di atas. Ada Pak Ketua di atas itu. Kalai makan jadi suami. Berat getemu mulawang, pemberat getemu loyom, pemberat metto. Masuk di karung. Masuk karung. Masuk karung. Masuk karung. Masuk karung. Eh, leher saja tidak masuk. Ah, yang lain masuk semua, jongkok. Kasina idi. Ai, sessaki, Enjoy. Eh, tanding ulang, tanding ulang. Oke. Masuk, masuk di dalam karung. Kasih masuk semua badanmu, kepala, kepala, kepala saja, tolong. Nggak bisa, kecil sekali. Jongkok. Bisa, bisa itu. Meloppo ladde. Nggak bisa. Mana pegang dulu, aduh. Tadi itu ya, lagi sih. Cuma bisa masuk itu, jangan anu bohong, bisa ya itu. Ya. Nggak bisa begini, Ji. Coba lihat, kasih masuk ke saja tanganmu. Ya, mundur sedikit, mundur ke sedikit, Pak Loki mitai. Ya, duduk. Bisa. Eh, tidak bisa itu juga. Belum pula ada, Wedi. Weh, deh. Beccu karungmu kepang. Kecil, tidak ada karung besar. Dek, abenreko saya, abenreko. Ya, kasih masuk dulu tanganmu satu. Karung biccu, iyo, eh. Kasih masuk dulu tanganmu satu. Ya. Eh, macio karung apa deh, gak ketemu. Dari teman di situ, kah? Ya. Deh, ya, seri-seri ngengi, baik, Pak Ketua. Betul. Betul. Acolo. Eh, jangan, nggak boleh. Nggak, kalau kalah aku ngiring itu. Kalau si Cina ya dipakai. Ya. Tidak bisa keluar. Acolo. Ah. Aduh. Aduh. Ayo, pada buku jauh. Aduh. Allah. Wede nulle. Oke, oke. Pakai bani pele Bapak Ketu. Ya, apa kena tu? Apa kena tu? Eh, sibawanna Riring, Pak, sediangangi karung maloppo-loppo, eh. Tega karung maloppo kue, meroto kan. Oke. Eh, aga sicelengna ya, aga sicelengna. Makna Pebi makasih. Ih, ada lagi kali lima, guys. Dari Pong Haji Cal. Kali aja kali lima kau tuh, kali lima, guys. Ah, cia, bye bye. Ah, mantang ki lagi, mantang ki lagi ini. Eh, pakai helm ko nah, pakai helm. Wih, Pong Haji Cal mati. Tangka, tangka dulu tiang di atas. Tangka, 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 tangka. Eh, helm ko. Mati, tapi kan. Eh, ganti, ganti mi saja itu, anu. Belum, belum. Sebentar. Kalau selengnya nanti. Ganti mi saja itu karung. Ganti mi saja itu karung pakai sarung. Baru ikat di lehermu itu sarung. Ikat juga di bawah supaya masuk semua badanmu. Baru pakai helm. Eh, masuk dia tuh. Yo, kasih. Aduh, bisa gitu, nggak bisa kan pergi. Talokong aja ikut lalang. Pura nimbo makkeda dia kate matu tu barang. Menu tercabut ya tu. Eh, karung aga ya tu. Karung aga tu, Riri. Karung aga ya tu. Atau cabut. Hah? Karung cemmo. Atterong aga? Tempat pupuk. Oh, dena makate de. Gatal. Gatal iye. Sino, Puang Haji makate. Jadi, disambe Pak Ketua. Disambe pakai sarung. Pakai sarung, nah. Masessani manessa ladde ni maka dikalaka. Baru ika di leher, ika juga di ini, tapi bikin subur itu ambo. Oh iyo di. Ayo, barang ini mate ni barang ini guys, mate ni. Tai. Barang impor tu apa nama sola? Acca. Pakai ganti sarung. Sarung, sarung. Baru pakai helm. Lu lagi sih sedang mandi. Tidak cocok, tidak ada perlawanan di sini. Berair mandi moko. Mandi melo apa degaga sponsor aku. Saba ka matu. Lama. Lama memang. Lama tidak ada sponsorku. Cantik doang. Cantik doang. Cantik doang, tidak ada sponsor. Siapa tuh saya? Kada ku ya, Aci, Bang. Oh, oh. Lebat ini rumputnya, awe, kasih. Dua. Lagi. Oke, ya, bantu, bantu ya. Gimana? Mandi, tidak boleh mandi-mandi orang. Pakai ini ganti ya. Ada sih. Nah, kini kan ini, Pak, ganti serenu, Pak, ganti di leher diikat sama di bawah diikat juga. Oh, ikat dulu di bawah. Nah. Ih, bagaimana kah? Ikat tadi, pokoknya ikat dulu di bawah. Sewaki. Iya, kuewai iki, tapi tidak ada sponsorku, nanti magani. Malah bakal tuh. Iya. Ini dulu. Bijin. Dewe, napa ketupat mana jarimu? Caranya? Temanmu, temanmu suruh dua anu i. Terus dibawa di, Kak, bagaimana dibawa? Ika juga, deh, seneng lo kesio puli, lo kesio aga, yang penting ika juga dibawa. Aja na ika, ide nulle di, Kak. Ikat di bawah, baru ikat di atas. Nah, itu. Mabboro tu. Ya, duduk. Duduk, pakai nih, pakai nih tuh. Cedde, cedde. Mana helm? Ya. Duduk. Duduk di baskom supaya tidak kotor. Ya, panggil temanmu itu, suruh ikat lehermu. Helm ini, Bos. Panggil dulu temanmu. Langsung ada. Suruh temanmu ikat itu sarung, anu, sarung di leher. Sabar. Ika, ika. Ika. Taruh tanganmu di bawah. Nggak boleh. Ika, ika, ya, no. Guys, sewa ika dulu. Guys, sewa ika. Anda sana ada rambu. Lo dia lagi Bang Haji. Bos Haji, lo dia lagi. Terus ada mie keluarga berantakan ini, Bos Haji. Ah, kasihan, Om. Baik-baik aja. Oke, mulai nih. Weh, jangan dulu, tinggal dipencet dulu. Iya. Ah, kasihan. Yang mana? Jelo, jelo, sabar. Jangan helm begitu yang lain. Weh, helm emas semua lain, ganti helm. Helm lain, helm lain. Allah. Cekak helm apa ketu? Macantik ke itu apa ketu? Nalo kayak konja-konja. Titi cedde lecce. Aduh, maccolo. Tangka-tangkai dulu yang di atas ya, keluarga berantakan ya. Video, kina video. Ngerti, nah? Video kina. Ah, kasihan, ah. Rasanya anrikku. Indah. Setei. Oke, pesan nih. Awa di akhir lelengnya, ya tidak ada anunya gabusnya. Tidak ada satu di sini, heleng makan jalan aku. Balik helemu, balik. Weh, pesan dong. Enggak lagi. Wih, wih. Baru balik. Maga sih, salah sih. Weh, kabur ya, mau naik, guys. Weh, kabur, kabur, kabur. Udah, guys. Cakap iya, kaburi, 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 guys. Kaburi, bakalan sebentar tuh. Kaburi, kaburi, kaburi. Bukai dulu, bukai. Weh, kabur ambo nih, guys, kaburi. Jalan, ayo. Atau kita ada yang kabur. Jaringannya jelek. Yo, ai, kaburi, kaburi deh, gaga. Lalu nih, guys, lalu nih, matu jolo. Nelpon tadi sutradara bela. Tigi ni ripaja ni. Aul. Halo. cemmengi. Ya guys, udah cemme ka matu. Bang Ical, aja ki jolo seleka Bang Ical, tetap di sini Bang Ical, jangan kamu naik. Ai, kabur di Bang Ical. Oh, lecce ika tu. Oh, iko Pak Ketua. Ja salah jelo lecce Pak Ketua. Kabur di Bang Ical, kabur. De, mana den jaring aku? Tidak ada Bang Ical. Iya, kabur. Ini, jadi, teman-teman yang ada di Kalimantan, ada informasi itu Timur Kota Official, kita konfirmasi lo, nah, ada jadwal ke sana. Kalau mau naik lo cemme. Iko lo toko cemme. Sicemmengi loko. Weh, palaba. Pakai no helm, pangolo munri helmmu. Ikat, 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 ikat. Kalimantan mana, Mbok? Belum, ini belum ada jadwal tepat, tapi insya Allah Kalimantan bulan 3. Pakai ini, pakai, coba aku. Win, sapa-sapa dulu Bang Cuke yang lagi nonton. Ah, Bang Cuke, adakah gift singa? Supaya kena mental di sebelah, wih. Ongol. Keluarga berantakan, ndak pernah kena mental, Cok. Inna jambo na ipamu lo na ria. Metto likingi. Cepat. Helm menghadap ke belakang. Ayo. Eh, terima dulu itu, de mulai, de bagaimana cara kerjanya? Celeng mandi. Ini mandi, saya tidak. Toh? Awah, mandi juga kau. Tidak dong. Eh, itu. Mandi nah ini, baku mandi-mandi. Salinrang. Halo. Iya, baku mandi-mandi. Guys, terbayar kasih keluar sama dulu. Jangan pindah aja lah, ada canriku. De ursu ih. Eh, wai. Iya, ya. Karena tellu iku, siaga ni winku. Iratu ni minta. Tellu ni, tellu ni. Lupa aku, kapan tama di golkas sih? Janji senyum, Aci. Papua Barat, halo. Makasih, Bang. Utti lolo, utti, utti lolo, halo, Aci lo, janji senyum. Iya, ada kakanda. Maku riring, mana apa ketemu delemu? Ayo guys, ayo guys, aja ji makkoto, apa itu suruh kamu kue. Tip layar. Ketemu delemu. Bang Samir, Bang Samir. Bang Ar. Nanti ini kali lima. Engka si matu kali lima kotu. Produk Bone, halo. Bang Aci, Bang Aci, Bang Adril. Aci nama, Aci nama, Aci nama. Undang ketanyi kacu. Oke, sebentar. Iya, guys, yang bantu gue dulu, Sofia. Di layar keluar keberantakan yang kena tuh minta tellu. Manrasi sapi seku ambo, eh, wai. Pako de, ucamme tu, ucamme. Sisi lain. Tidak cemme, Kak, saya ambo naik di cemme, guys. Cepat mau. Kau, kau, kau mandi juga, kau. Tidak mandi. Ipang. Jangan pelit celeng mandi. Ndak mau ke celeng mandi. Bantu Kak dulu, guys. Lina, Lina, makasih. Ah? Aman aja, ikala Kak matu, mitau Kak iya ikala. Dan apa Lina? 800 lawan 300. Sebati kalau sebati. Makasih, Vikram. Ayo guys, kali tiga, kali tiga, kali tiga. Ah. Ah, Nanda maci, Nanda. Lina maci. Oh, oh. Aduh, moci. Kali tiga, guys, kali tiga. Ah, ada pengajian lagi. Ah, macu Agi. Agi macu pengaji. Aduh. Oh, meledak. Meledak, meledak. Maaf. Mati. Eh, mandi, mandi, nak. Mandi ini, mandi, nak. Tidak boleh pakai kali lima. Bang Ical, nah, Bang Ical, sungguh teganya, Bang Ical. Mupinna aja cintaku, cintamu, cintamu, lo muria. Andai kamu cinta, tolong mewangi koro. Ya, salah. Eh. Thank you, mupaterima tu anak-anak tau. De, de, tanya pattering ye, tanya de pattering ye. Ternak matu mutaro. Bang Samir, Bang Samir, Bang Samir. Maci, maci, maci. Masuk lagi tadi kali lihat. Yang cocok ya kali. Tega banget kamu, Bang. Lonro ya. Baik kali lima. Oh, Nuri, Nuri. Lempari, lempari. Big Queen. Nelwi, maci lo. Bang Rijal, bantu aja lo. Ya, pual klik maju. Iya, makasih. Ambo lagi tayang, masih proses. Tetap tersenyum walaupun sudah dikalah. Apa ini challenge-nya? Mandi toh, mandi toh? Ini cocok apa na degaga anu, kalah ka. Au, cuma pakai tikur ini. Iya. Mandi toh, mandi toh, Enceng. Mandi, mandi toh, kalau menang ka mandi, kalau dikalah ka bukan. Masih proses, masih proses. Ayo guys, ayo guys, ayo guys. Oh, Bapak Ami Adang, oi. Makasih. Pasar malam, pasar malam, hanya satu malam. Tap-tap layar. Apa nih di kula? Hanya satu kali. Sedih, Kak. Tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar, tap-tap layar. Sedih, Kak, lah. Makelale apa nih diku? Tap-tap layar. Pajana iya, pajana iya. Bakri. Walang Bugis, welcome Walang Bugis. Majeng masuk ke ladde penontonku, iya, guys. Megagi Calio, sedih kalah. Tadi tuh yo, weh. Menang, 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 menang. Mandi, mandi, mandi. Tidak mandi, mesti setengah kalau mandi. Apa balik challenge-nya? Tidak ada tuh challenge-nya. Jalangkodo, aku boleh jalangkodo di belakang pakai begitu. Bicara ada, bicara ada dia. Capu datu Bang Ical. Wah, de, ini kilo capu data nalina, wai pina pake. Malika. Iya lo newa. Engka magemman ro ikro. Pamit ni ambo nai, pamit ni. Kau kona ya. Belena. Bukan belen di buka ni tu. Yo, ane bangsana itu gugusok itu. Assalamualaikum. Salam, dadah. Putus kabani dengan candrimu, dia tu nak kena beti-beti ko. Dia kena waktu. Apa? Ini ada Putri Kecebong kita lawan. Dia kayaknya suka challenge. Saya dulu. Nggak tahu. Hai. Ada CD setengah. Lakena jirang bulang iya. Asru lundang ambo ya. Oh, ndak, kau ndak match kah? Nggak ada lawan. Ini tak ndak lawan, ndak ada orang jaga ko. Plena. Assalamualaikum. Turun dulu, turun. Saya. Kencaro ke lagi. Oke. Alam, Bo. Ikka lomi jolo ikke. Aga cilengna. Aga. Aga cilengna. Digaga. Aga. Aga cilengna. Aga metto makanja. Saketen. Cap diumumkan toh, karena jangan sampai ada lagi nanti penonton baru masuk selalu bertanya-bertanya kapan tayang, kapan tayang. Be, capek ki bilang, capeknya, capeknya adek menunggu. Sabar ki, Dek, sabar ki. Jangki, jangki selalu capek menunggu. Ah, 400 penonton. Eh, laso, boy, capu leso. Ah, gitu kau. Sudah 400, thank you Irwan Aswandi. Ya, 400 penonton kita umumkan, insya Allah episode 73 tayang pada hari Jun, jun. Tak. Jun, jun. Haji Cang, apa kabar, Sapo? Kabar baik. Jun, jun. Wah, ternyata sudah sampai 400 penonton dan kita akan menunggu penonton ke 500. 500 penonton kita ucap ya, kita ucap ya. 500, sabar, sabar. 500 penonton kita ucap bahwa episode 73 akan tayang pada hari Wah, terima kasih kepada semua penonton-penonton yang telah bersabar menunggu episode 73. Karena betul-betul makaressa debu ya di episode wettu pabosi ni, taselesai lina naik malasa, mana lagi kesibukan-kesibukan yang lain. Jadi, oke, 30 penonton lagi kita akan umumkan bahwa episode 73 akan tayang pada hari. Ya, kita perkenalkan dulu di balik sini ada si ini, ada Kadu, ada ini, ada Senior Re, dan ada ini Ambo Nai, Teneni, teneni, anak Gerta. Tenei, tenei. Dan ada Saka. Oke, jadi 500 penonton. Oke, sapo-sapoku. Alhamdulillah, masya Allah, tembus 500 penonton. Jadi, terima kasih kepada semua sapo-sapoku yang telah bersabar menunggu episode 73. Dan insya Allah kita akan tayangkan episode 73 pada hari 600 penonton. OTW 600 penonton. Insya Allah di insya Allah di penonton ke-600 kita pasti umumkan bahwa episode 73 Thank You Andi akan tayang pada hari. Ampoleng, megani, megani mata lecoka Cina ya, megani. Capu lah soe mesa ada telecoki. Jumat bukan sok tahu, pegani satu M, mate ko nama tajeng. Bombi, Jumat besok. Tunggu, oke? 10 lagi. Alhamdulillah, 600 penonton. Jadi, sapo-sapoku mapake terima kasih kepada semua teman-temanku, teman-teman sapoku, selesai rengugiku. Alhamdulillah, tembus 600 penonton. Jadi, saya akan mengucapkan bahwa tewacu, lase, bo penyuk, bo juma pakere, capu lase dong, semua keda. Jadi, teman-teman, selesai rengugiku maneng, engka si makkeda 700 penonton. Jadi, teman-teman, pada selesai rengugiku maneng yang telah bersabar menunggu episode 73, terima kasih, dan terima kasih masih bersama Timur Kota sampai sekarang. Terima kasih atas semua support ta, masya Allah. Kita ini tidak ada apa-apanya kayak tanpa para sapo-sapoku maneng selesai rengugiku. Terima kasih telah mensupport terus Timur Kota Official. Alhamdulillah, kita OTW 2 juta subscriber. Semoga di tahun ini kita bisa capai. Alhamdulillah juga penontonnya Timur Kota di akun YouTube luar biasa. Sampai tembus 4 juta, 5 juta, bahkan ada yang sampai tembus 8 juta penonton. Masya Allah. Jadi teman-teman, sapo-sapoku, seppani kapang penontonnya. Kita akan umumkan ke 700 ke capu lase kuda tele coy. Lebih kupuni makkokkoe. Episode 73 akan tayang. Besok. Mapako musi naro Ugi ko loni lisu. Aro anu lettonge ko loni lisu. Tededede, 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 tededede. Ten, tededede. Ten, ten, sumane, sumane, amal mutang, amal tang, amal tai, bana bareng taje de. Ah, iya bareng taje de. Suna, suna, sumane, sumane, tabe, tabe. Tabe, jemasa ka makan magaga ka. Tabe, suni, sumaneni, sumane, iyaro denre willo 600 penonton. Sumane makkokkoe. Saatnya pulang ya, keluar, pulang, semua pulang, pulang. Thank you. Pulang, pulang. Pulang, pulang, semua pulang. Tabe yang 600 penonton. Yang 600 penonton, tabe pulang, pulang, pulang karena saya welcome bosku Andri Kulade. Pulang, pulang, pulang. 600 penonton pulang karena tadi toh itu jadi tunggu toh. Kapan tayang toh, kapan tayang toh. Ini saya sudah umumkan. Jadi kalian keluar, keluar. Pulang, pulang semua kalian, pulang. Bila episode 73, bila besok. Bila besok tayang, baru ka masuk aja, Cang. Wah, aro ya selalu tama. Besok tayang jam 4 sore, insya Allah. Dun, dun, dun. Baru ka masuk aja, Cang. Oh iya. Upakkuli si pemeng. Besok tayang, besok tayang, besok tayang, besok tayang, jam 4 sore, besok tayang, besok tayang, besok tayang, jam 4 sore, besok tayang, 73, besok tayang, besok tayang, jam 4 sore, besok tayang, besok tayang, besok tayang, jam 4 sore, episode 73, besok tayang, besok tayang, jam 4 sore. Taping ku Banjar jam 4 sore, bubar, oke, bubar. Anis, boy, salam. Pendukungnya Anis, besok tayang. Nah, betul. Thank you, Muhammad Ridwan. Ya, guys, ya, besok tanggal 73 tayang. Oke, besok tanggal 73 tayang, ya. Bisa durasinya dikasih sampai agaro 2 jam. Prabowo ko, oke sih. Jadi, aga denre lawaseng, durasinya 1 jam 20 menit. Insya Allah pas ki menonton. Aku bilang sama orang sore ini, ya betul. Jangan, jangan sore ini, besok aja. Ini belum selesai, thank you, Bang. Bos, siapa tadi yang kirim? Thank you, Bang. Jadi, tayang besok durasi 1 jam 20 menit. Kan kemarin itu sampai berapa ji? 48 menit deh. Sekarang kita maki balik. Kita sampai 1 jam 20 menit. Mau ki paus kah? Wah, kongka paus mujana makkeda mau ki, pa itu diterima maneng, asal engka luttu ba diala. Weh, Anriku, thank you. Anriku Lade, sukses sehat selalu. No limit Anriku Lade, masya Allah. Thank you, Anriku. Spill anting dulu, Kaji. Anjing, anjing. Sorry, sorry, Lito. Anting lebar 8 mili. Agatha Saiful, dia aga? Biasa ji. Biasa ji. Biasa tu dia terkenal, dia tanya gaku. Terkenal ni mako ke jadi sapi sekku. Melo nai upload fotoku dengan ji apa na melo ni tayang filmnya. Oh iya, siap. Gas. Kapan episode 73, bosku? Insya Allah besok. Kamu apa? Wasa ni sama ni. Iya. Selalu tak tama. Atur gitu dang. Bener tu, anak pada tu ni. Bener, iya. Bener tu, dia penonton. Siapa diumumkan ni? Capu lah seku. Ganteng nak Haji Bui. Tanggal berapa tayang, bosku? Tanggal 73. Astaga, aku besok tanggal siaga. Mana penonton, Pak? Sematkan ni. Bagus cerah di Sematkan. Aruki ke delo lagu, oi, oi, spill fotonya kanda, apa magello dita. Spill tatonya, oh jangan. Jangan ikuti ini. Ini tato tidak ada decengi. Meskipun matato dicalla, tetap lari. Jam berapa tayang, Sappo? Misalnya jam 4, seperti biasanya lah, Sappo, jam 4 sore. Prabowo ko. Jadi lo, pamit gitu, belum pendukung Anies konye. Ikut ki ga syuting? Oh, tidak, Sappo. Tutor jadi orang gila, Kaji. Weh, lo keni me, ko lasa-lasa cedde bawang, tama ki di timur kota, insya Allah maturuki jangeng. Sehat ki, macai ki, anu, setengah stabil. Kalau lebih-lebih 2 jam mure, wah, 2 jam mure, sedangkan tasi jada buah mure, tasi ula mure. Tegani cedde-cedde bosi mure lo tutu mure tulengi, koro engi. Mulo tu maneng. Sehat-sehat ki bosku, ya sehat-sehat ki juga pada selesai nunggu ku maneng 5 menit lagi tayang. Aga 5 menit? Besok. Dia, de, de. Peleng de pura render, kamu pi di komputer, belum pi di YouTube. Jangki langsung bilang sore inilah. Ndak, belum pi selesai kerjaku. Tapi sudah 90%, makanya sudah, insya Allah saya sudah pastikan besok tayang kalau tidak ada halangan seperti biasanya. Asal selamat, sehat-sehat mau komputer. Tayang mi besok karena 90% mi. 5 menit lagi baru tayang. Aga 5 menit, 5 menit ye. De bajang. Belum pi ada file, belum pi ada di YouTube file. Masih ada di komputer. Timur Kota tetap jaya. Masalah ini, berkat semua dukungan sappo-sappoku selesai nunggiku. Tatto agaro, tatto diasa, tatto tasi. Karena bapakku mantapa tasi, mantapa belu bale, Kak. Napa diawa YouTube. Karena purka mabbelu bale, langsung kita ma di YouTube. Nah, ro. Upload mi cepat. Kapan sabar anggota, kapan menonton? Iye. De matona sabar anggota menonton. Seru kah filmnya? Bah, seru ladde peleng. Kalau menurut saya sih seru karena temanya ini tema pemilihan. Itu ji bocorannya. Ini tentang pencoblosan, mengikuti dengan aga sana masanya sekarang toh. Jadi makanya kita bikin konten yang begitu juga. Intinya, sinopsisnya begitu. Tatto agaro, weh, makkutana mopo. Diasa tatto tasi, diawa tatto YouTube karena anak patasi manciwa YouTube. Ah, mantap mentong. Tembus 900. Ya, 945 menonton. Sedikit lagi tembus 1K. Masya Allah, hahaha. Pokoknya all in Ambo Nai. All in Ambo Nai. Filmnya ikut zaman, Bang. Nah, betul. Karena itu kita film ta maunya senatural mungkin. Jangan kecce-kecce nanti. Anu lagi kaddu di sini, dia tenggelam. Dia jatuh nanti. Jadi film ta itu di timur kota, bagaimana cara ta bisa senatural mungkin kisah-kisah yang pernah dialami oleh para sikampo-sikampo ta maneng, alhamdulillah tembus 1K penonton. Woi, thank you 1K. Tap-tap layar dulu sampai 100K. Masya Allah. Jadi, insya Allah kalau tidak ada halangan, sapo-sapoku, episode 73 kita akan tayangkan besok. Oke, jam 4 sore besok. Dan durasinya adalah 1 jam 20 menit. Masya Allah, ada Pak Kompi, selamat bergabung. Ada Desta di sana, ada Megic, ada Baroc, ada Harun, ada Pak Kambi. Thank you. Ada Baretos, Yulia. Jadi, begitu sapona, tabe, selessureng Ogiku, tapi damana cedde bolata, tapi damana sahabat-sahabata, makkeda, "Weh, sapo-sapoku, loni tu taya baja pele nambone." Insya Allah ko degaga halangang. Hah? Upana tayang bosku, makkutana mopi sela denre peseddi siwappong awang bali concang ngagai, makkutana mopi sapo idina pidangi cona seddi mabbicara. Idina pidangi sapo, iyaro bertama makkeda kapan tayang, kapan tayang. Salam kenal dari Kalimantan, weh, tunggu kami di Kalimantan tanggal 2 sapo ya. Berapa menit? 1 jam 20 menit. Kong kamu apa makkutana makkeda kapan tayang idi napidangi selessurekku. Pak denre peseddi siwakkeda besok, besok. Engka mo kopimmu ketu pasut degaga, kiringaki dolo pengelli kopi. Tegaki pura massikola. Iya, massikola ka mantap saya beli ada no limit adekku mengirim pos, masya Allah. Wih. Thank you posnya. Ini sekian mercina. Melek matung kana? Amer. Ketiko? Oh, berarti ingkat semua kamu Cina. Tak dua betul tak. Cium ka dulu sapo. Muah. Maka pinatayang, jam berapa we? Makkutana mopi selessurekku tabe. Mister Adi, thank you. Irwan, thank you. Terima kasih, Andri Kulade No Limit. Sehat selalu dan sukses. Iya, bisa ini. Iyaro makkutana, sapo. Pakoi cerang disemat kagi nuna penontonnya. Aruki ki dalam makkeda tayang besok jam 4 sore supaya de sekesi usilade manu si jawab-jawab pi. Lo usemat kangiro. PK dulu. Ah, ndak usah PK, kita mau ada tambahan shoot. Ada tambahan scene. Scene-nya Hansip e, engka tambahang. Ani, lo kalau kedua lo syuting paling 10 menit. Ada tambahanku karena sudah ku jahit film agak ganjil, ada yang agak pincang-pincang. Makanya saya tambah scene. Jecang, pertamai langgo cekaku, koe. Koe, konye. Harus metoki macceka-ceka konye. Ko loki mappertama ceka, loki main timur kota, insyaallah. Engka tu beli nasi, thank you. Manisnya abang, bi, mati ka saya. Jangku nonton istriku banyak magombal. Assalamualaikum, Langgo. We, Lago. Sudah tayang besok, Kak, ye? Insyaallah tayang besok. Besok tayang jam 4 sore, teman-teman. Uki dulu, kre. Sibuk sedih tu aja. Iye. Sibuk ki komentar, ya. Alhamdulillah. Wah, satu ke penonton, masya Allah. Aga judulna, Lago, boy? Anu judulna, iyapa mette ko ditaneko. Anu judulna, iyapa mette ko ditaneko. De pernah tentu. Jalan-jalan ki we, saya itu kalau bikin ka judul, selesai pi ku jahit semua to. Selesai ku jahit semua, ku nonton ulang mi. Agar mega nunna ko nyadi di peleng itu, itu ku ambil judul begitu. Si, jadi saya itu tidak pernah membuat judul dulu baru alurnya. Saya bikin alur cerita dulu, baru nanti di belakangnya kita baru kasih judul. Sakmasti, selamat bergabung episode 3 kapan te. Awe, makkutana mopo kapan tayang? Jecang, jangan mi de mau pangka. Wah, ya dulu baca mana nih? Di Barru ki lagi siapa bikin film? Ye, insyaallah kita di Barru. Episode 75. Insyaallah tayang 2 hari sesudah Lebaran, bulan puasa. 75. Sial Asrul. Ale Asrul. Oh ye, Ale Asrul dolo mappeleng bara pale bayang bonai. Oke si, dipattamana matu mappeleng. Lettu cele-cele iya tudangnge matu ro, dipattamatu mappeleng. Yang penting Setengah lewu. Kamu kesi cedde to pai di mabuki peleng. Misalnya tu pangali tole mana matu disappa kesi to. Engka anak, engka bine, semua tu nanae. Cuma iyaro kesi dewa diki makkampanye jadi melo dampeka. Matu-matu ro, dengan ketona lo mabbine. Iya, ketona na lo mabbine aga jadi madampe-dampeka sappo to, jar biasa cele e sihubungi ka maneng, lo dipromosinga madampe-dampeka de kesi uterima ki karena tanya makkeda ucecce doi kesi upuji maneng meto doi, tapi nanae butuh manemmu tapi de kesi dulle terima kasih ke kiringa ka songko denre ro. Tapi tanya gana kesi de dulle engka amma matu penonton lai macai si kamponna dukut to. Nappa pellena si timur kota matu namuru-murui. Ah, jadi makana kesi paccale, paccale di tadampo aka yang kemarin hubungi ka, makkeda di tadi makkeda kesina. Saya ini masih menjaga timur kota supaya bisa netral begitu. Jadi dega uterima kecuali tu dani matu paccale, loki molliki Loki molliki untuk menghibur masyarakat ta kero kan aman ni to, de nda kampanye. Kan begitu, Pak Caleg. Oke? Pai doi, diacce doi, mani disappa, kasi mappeleka, pengelli toli disappa, engka anak lo mabbine, engka anak lo dipanre, engka bine, engka anak pura mabbine lo mabbine. Kapan tayang episode baru? Makkutana mopi. Pidangi penonton, pidangi, pidangi silessuretta, pidangi silessuretta, makkeda iye tayang he. Makkutana mopi silessuretta. Bagus begitu, sappo, magala ammengi ki politisi. Iye, betul, sappo. Kalau doi lo disappa sebenarnya banyak, banyak, banyak undangan untuk menghibur, tapi ini termasuk makkampanye. Kita kan tidak mau ki makkampanye, kita ini mau ki netral, sappo, toh. Don, selamat bergabung. Kita kan tidak mau ki, anu, makkampanye. Jadi kita, bukannya kita tolak, mending kita netral. Kecuali ko tudang ni para caleg-calegku lo ni mengundang, silakan, kami terbuka karena de nda kampanye, sappo. Oke sih. Ya, wa kita orang calegna meccoli e, merasa anu wi makkeda Ambone ikero. Au jeneng mau anu e pelle Ambone na kede-kedeki matu kuro dilala. Kecuali presiden dewe na magaga. Ya, upu terus terang biasa Prabowo ka. Ya, tapi ya menentukan ka hak pilih to, wajib mana ki menentukan yang mana menurut ta baik, itu mi kita coddo begitu. Karena masing-masing capres cawapres itu engka maneng mi plus minusna. Sisa kita yang anu. Wah, mau bicara politisi ki ya. Kapan episode 73? Makkutana si, pidangi penonton. Pidangi makkeda kapan tayang. Mega si mattepi kapan tayang. Pidangi silessurekku makkeda tayang besok jam 4 sore. Oke si. Bang, katanya Rustang, apa salam dari Pangkep Mure? Engka Aji Rembulan? Ada, masih ada Aji Rembulan di episode ini. Salam Pinrang, salam. Tayang besok, iye betul, tayang besok. Spill dulu tatto ta, di atas tatto Nalayang, di bawah tatto YouTube. Karena anak Nalayang pergi main YouTube. Begitu. Sedangkan logonya itu Timur Kota bentuk ikan, baru papan kat, itu melambangkan anak nelayan yang sedang berkarya di film. Kan begitu ji sappo, tidak boleh merokok iye. Gue macca sika mabbicara, nakkeda ka Ambone macca memang mabbicara. Tidak Ambone. Ya soroko ji. Tidak Ambone. Bagaimana penonton? Saya ini berbicara hanya ballo yang teman baik Ambone. 2029. Eh, ya. Salah sih. Agak. Jadi buat teman-teman jangan lupa ya, 2029 Pak Sud mau mencalonkan diri menjadi caleg. Caleg DPR RI. Dan Ambone DPRD. Oke. Kupaja ni matu ma YouTube na lo mana kitu ko anak Timur Kota. Eh, ko kupaja mani ma YouTube matu anak Timur Kota lo mana tu mendaftar caleg na, idi mana tu rennuana. Oke sih, ya mana saya anu kasih lo 10 kali ma. Lo bagi-bagi na nai. Lo ta bagi-bagi na nai. Engka lo manci desa, engka lo manci DPRD, DPR RI, lagi sih, DPD. Bupati, gubernur. Bupati, gubernur. Idi mana tu dah, selesai giku, pida memang ni mako koe. Tapi de pedissengi, paja pi ma YouTube. De dissengi 2000 siaga pi. Intinya makkampanye memang ni mako koe. Jangan lupa coblos. Toh? Prabowo koe. Asal paja ni matu. Ennoni penonton Timur Kota, de negalo menonton, de na lucu, paja ni ma YouTube, lo mani tu manci caleg na. 15 anggota Timur Kota, pida memang ni makkampanye memang na mako koe. Namo 2030 aga. Idi upile. Wai, hu Sergi. Mana seni? Iya tu Ambo dipile, Bos. Oh, tapi de tu sionrong, de useliring Ambo. Iko, iko lari ko di bupati, lari kan gubernur. Wedding mo dipile maneng. Ko iya gubernur, Ambo bupati, ko Ambo bupati, iya gubernur, de usileri matu, de usilering. Tette kapisa. Oke ni, surata mana tu matu perlu adi. Patta mate Prabowo mappeleng. Anu, de pernah anu. Sibuk mopi. Iya mana Timur Kota pilih. Ah, cocok ni bos, pada itu gaga. Siapa lo mancaji desa di kampung Cakiware. Cillo, Kelurahan Lonre, lo manci lurah. Iya, kutanya bupati matu DPR RI. Ambo, kutanya gubernur. Bupati. Menteri. Menteri. Insya Allah, menteri dari codo kah? Oh iya, apa jeneng pele? Weh, Bang Diang, thank you, masya Allah. Jadi ero pedaki makkampanye memeng tu mako kena asal cauki menonton, pajiki menonton, ennoi penonton timur kota. Manessani dipajama YouTube, loki mancaji celle maneng. Itu pun suarata maneng dibutuhkan. Oke sih, ada nanti Asrul kah? Buat tidak ada. Nantilah kita undang Asrul di episode ini karena kan alur ceritaku sudah jadi. Baru kemarin Asrul berkunjung di tempata. Menteri dalam kota, Mbok. Menteri anu, anu, Bos, Menteri Perceraian. Toh? Penggugat, penggugat. Penggugat rumah tangga, alena matu makkutani menteri, asal engka to masserang, alena murusui. Magi tu persoalan aga? Aja mapake tu padecengi. Aja mulo masserang. Alena matu menteri pakkero. Pada bukan menteri pakkero deh. Ya. Menteri Perceraian. Menteri tanya, Menteri Perceraian. Menteri Perdamaian. Ya, Menteri Perdamaian. Pokoknya mambo nada make amaneng. Perdamaian keluarga gitu. Sehat ni. Ye, alhamdulillah, sehat-sehat ni cedde. Menteri janda terlantar. Wah, iko ba, iko idi ni bandiang manci idi, aku presideka matu idi, wakatu ki manci menteri anu, anu, asenna janda. Tambah mega janda. Oh, ye, bos, siserku ko ya manci presiden matu pancaji age, mbok, menteri age. User. Menteri jalan malam. Jalan malam. Alena kontrol mana matu ya, diskotik. Enggak, keamanan kalau malam. Oh, keamanan kalau malam. Kalau ya lurah toh. Baik, lurah. Kubikinkangi satu kompleks. Kubikinkangi satu kompleks kalau saya lurah, khusus janda-janda di sini. Kompleks, jadi ceritamu pas di janda. Iya. Kalau ini janda di kompleks ini gua tinggal. Ya, cewek di Paleto. Cewek di Paleto. Jadi kalau engka to mabbine? Kalau mabbine itu janda siapa? Jadi begini, oh, betul. Tabe Pak Lurah begini juga toh. Kan iya ku mappakkero do pale ada tadi nre toh. Kan iya menteri aga kan perdamaian keluarga. Iya, itu. Tiga aja masuk, ya ku demo mai pura susah keluarga teh. Oh, betul, betul. Jadi harus make buki susah. Betul, supaya engka jamanna. Supaya engka jamakku. Iya. Jadi naseng meka matu tuh makkedai manre gaji. Betul, betul. Jadi begini teman-teman. Nanti kalau jadi ini anu apa kabinetta, iya. Apa nih bawang? Kalau iya lurah aga, aga denre lurah harus ada anunya, harus ada kerjasamanya, bentuk proyek ada visi misinya menghancurkan rumah tangga supaya ada kerjaku saya, perdamaian rumah tangga. Betul, betul sekali. Kontrak di sana tuh. Enggak, itu namanya setengah meka atau manre gaji buta. Ya usi itu dulu manre gaji buta lo kan apa lo? Mamita macam mana tuh deh, mabbicara. Dalle na meni deh tuh dah. Maka dia sekali sih, iya sih gua macam mana? Waca. Namu tanya urusan urus lo tuh mana nurusui. Urusanna te nurusu mana to. Dalle na meni kasi ditajeng, insyaallah. Asal mencelo mana gitu dah. Cappugi. Paku partai buah. Tattale partai ye. Suruh makan pas makan lu. Berapa durasinya? 73. 1 jam 20 menit. Oke si sappo. Jadi ero denre visi misina manenna nae to. Asal insyaallah. Insyaallah. Tenporo de na drop YouTube e. Ko drop e terpaksa mancaji caleg ki, jema salangki matu makkedepu mancaji caleg manenni. Peko cerang ko de na melo menonton. We mak. Sio. Wih, nyameng petu. Mateki, mateki, mateki. Kasih cek, Kak. Kan main resi anak telu botol ya, Mak. Kasih iku siapa? Sama betul ini. Telu botol iko, ya telu to. Wah, kena sih. Wah, lo Tony mengapo deh, aku peleng bisa dinam santai-santai, weh. Digasar, diga dipikir. Tapi betul kita yang mana? Pakai kamar tayang. Ya, iya ro penontonnya, jaki ku sello na di-upload ke sini YouTube e. Aja ni si makkeda langsung makko memang makkeda kapan tu jumpa. Wih, semanas di lumrah, Pak, wih. Terus dulu, nonton ini dulu, tabek kedua, tabek ketellu tu. Nah, pas aku kena ni seminggu di rumah bukan. Kapan tayang, Bos? Seluruh matu nonton makkeda si. Kapan tayang tu jumpa? Gimana kita gede? Iya. Ini DP nih, waduh. Iya, betul. Lokasi ki si matu to acara keluarga healing-healing. Dinantikan episode baru siap, bos userku. Lokasi ki matu healing to, makanya di masuk kampung ki si di negara story. Pak mas story kita pada mak komentar sebenarnya ini saya. De mata nulle tepu pelemu, be pak si mugeso jokka-jokka. Masukna naseng iya, ake buna ba peleng. Weh, selessureng, cerina-cerina tokki cedde kasi. Lo tokki, lo tokki dolo rekreasi, cedde ta cedde begitu. Oke sih. Nah, we, elo penontonnya tappa jadi mana ya? Syukur ka tabe, syukur, Kak. Itu, ya, itu suatu rasa syukur. Karena memang berarti liwa pujinna pellengnge. Cocok to be. Tapi masuk ko orang ngerti toki cedde, pa idi lo metti mega pelle supaya mega doi tama. Nek de matu nulle jaji. Wah, hebat ya, na dipassa, dipassa. Oke, sahabat, Bang, merakko ni sedih cigero. Nah, kena to, ni kepala. Lo sina biang kasih Riki. Wah, yang ketongeng siang, Bu. Wah, Sergi, thank you, mau makku dong. Masya Allah. Bener nih. Ikut better ya, Ju. Oh, ciong, oh. Anjing. Macolo. Weh, bos user, terima kasih bosku. Sehat-sehat ki. Weh, sehat-sehat ki bosku, terus bodoh, mega dalle ta. Bahagia terus bersama dengan keluarga. Oke, pale. Terima kasih telah menonton sapo-sapoku. Engka mopa ji. Intinya, insya Allah kalau tidak ada halangan, besok tayang jam 4 sore dengan durasi 1 jam 20 menit. Mapella HP ku, mapella lo maleppo. Hanya HP anu mai. Mai iya tosi, kemo pede lo makkutana. Ha, lecce, lecce patenre itajeng. Balik lagi bos dia. Jalan aja lo. Selana dipin anu gua kuku. Kapan tayang? Besok tayang. Asa ka mabelli. Aro mangkalingi denre to, sutradara besok tayang. Manyala ambo, senggol don. Eh? Janji, gua dena janji. Itu masih gak janji. Duduk. Weh, thank you, Nadir. Oh, macolot. Janji caleg. Boleh. Engka. Tidak serius kan? Tanya mi. Siwasa ngaril. Iyo, sedangkan iya macam ni kan tu. Dulu dia macam ni. Kari ni punya stiker ni. Mengici bani kan apa? Oh, ternyata aku. Ada metto Aril. Ini kan dia mengici deh, saya makan dia. Dia di channel camingi. Gamara nambo. Eh, User, jangan lupa nah, suaramu tu matu perlu kan? Suaramu. Weh, Nadi, makasih Nadir. Wih, oto. Ai, macet gampang. Ye, ye. Yo, maja, maja apa sih kira, Roy? Manre basso. Ye, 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 Bang. Ye, siap, siap. Angker. Amma ina leppu kau tu. Ini maka dia nal. Amma, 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 amma. Amma. Aduh. Aduh. Ya. Ya. Awa, awa. Eh, pecel lebat apa? Oh, dia engka apa? Itu kau beli kering ya? Kata mata tu, ah. Iyo, dia jumpi ngaji. Jumpi. Kejap wita diang. Eh, bi anunna, pengelli anunna roda ni. Campurna. Eh, yang ikadu ternaba ke sini tu. Pelan-pelan lagi ke user. Ah. Geso memang user. Geso ni. Mam, mam, mam. Ero ya, anu sudah pertama ni, Bang, sudah tu, anak. Iyo. Taben ko, takkalian taben aju. Bang tu punya apa? Ye. Nama jantung kah? Iyo, user ini pakai PP anu, Pak. Dulu tiganya apa ke? Ya, apa tuju ke sana? Oke sih. Tapi dia ke daerah. Ko ya kirim jolo ko ke daerah. Supaya kamu setet dari matu. Deh. Berau, halo, berau. Jadi upakkulisi peme baja tayang. Untuk sapo-sapoku yang ada di Balikpapan, Kalimantan, tanggal 2 dan 3 saya ada di sana. Jadi jangan lupa datang, ramaikan, karena free entry dimasuk di sana. Kalau ndak salah, pantai, pantai di sana. Pokoknya di sana. Ambo teng loko Wanimbang, Wanimbang lagi sibuk kerja. Ambo lappenya, pesan penya, wokko amenno. Samboja, ah. Amma nasaki janji caleg aji. Tapi sorry, waktu tanya sih dulu. Masukna janji caleg. Oh. wali salam. Ambo Penya ingena Bialing. Bialing. Waalaikumsalam. Liwa mata lebih. Salam dari Pinrang. Acara ini kakak bukan. Acara ini kemarin. Di sana nanti kita acara pesta, pesta samudra. Aga senna. Pesta aga di? Pesta pokoknya begitu, pesta lah. Salam dari Toraja. Salam. Besok. Almarhum besok tayang. Oke, besok tayang. Kapan tayang, bosku? Enyu, besok tayang. Halo, Pare-Pare. Loki syuting. Loki kere syuting. Bapak aja tayang sih. Jadi syuting biasa sih. Kemana aja dulu nih? Denre. Kemarin hari terakhir pengambilan gambar. Aduh. Pamit dulu, Ble. Ada nalani punna pemeng. Kapan kali bir nakiring, sir? Oh ya? Bir. Woi bosku, terima kasih. Bos User. Terima kasih. No Limit, Andriku dan semua sapo-sapoku yang telah mengirim gift. Terima kasih yang telah bergabung nonton juga. Tap-tap layar, terima kasih mana sapo-sapoku nah. Jadi, pamit undur diri na pale, tennapodo pada sia-sia manekki, malampe sungaki, na maega dalleta. Jangan lupa nanti. Jangan lupa nanti Ambone. Timur Kota, coblos tim-timnya Timur Kota. Jangan lupa coblos tim-timnya Timur Kota kalau sudah mencalon mi nanti jadi gubernur, kalau berhenti main YouTube. Ya, makkampanye meni makkokkoe. Ya, kampanye memang. Ya, 10 tahun ke depan makkampanye memang ni makkokkoe. Oke, Sapo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.